Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqittussanngorparput. B-67-ip Nuumminngaanneersup aamma nunaqqataasa Young Guns Futsalip unamminerat ingerlavoq, minutsit 20 siulliit ingerlareerneranni B-67-ermiut tallimaraarput, Young Guns Futsal arlaleriarlutik isertitsinissamut periarfissarsaraluarlutik maannamut suli iluatsinngilaat. Dommeriusussat piareermata aamma paarlatsissamaatit inissaminnut issaareeriarpata minutsit 20 kingulliit aallartissinnaanngussapput. Young Guns Futsalit mumereernermi målimiittuminnik taarsiipput, Angutinnguaq Abelsen nummer 41 maannakkut isersimavoq. Kisianni aamma målimiittoqataa Christian Wiberg tallimaarluni isertitsiffigineqarnermini iliuuseqarfigiuminaatsunik isertitsiffigineqartarnikuuvoq. Young Gunsi aallartinniataa isertitseriaraluarput iluatsippallaarnagulu. Heiko Nielsen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Aamma sukkangami periataallaqqillunilu arsalerillaqqippoq. Niels Erik saamiata tungaaniikujukkaluarami. Talerpiata tungaanut nuussimarpasippoq. Arlaannik aaqqitassaqalaartussaagamimmi. Suu. Allannguilaarput aamma målimiittoq taarserlugu. Suu. Aamma soorunami arlaatigut iliuuseqartariaqaramik. Suu. Powerplay taanna atorniarsinnaavaat målimiittuusoq siuaqataalluni tunioraannermi. Tassami pointinnanniassaguni angummanniartariaqassapput ila målinik tallimanik kinguaqqagamik annaasassaarutereernikuupput. Patrick Frederiksen. Iluatsinnaguli Carsten Møller Andersen. Periarfissarsiunniaraluaramiuk aajuna. Mumereernermi Young Guns Futsal arsamik siumut ingerlatsiniarnipilorujussuanngorpoq. Malunnarpoq piumanerusut aamma nipeqarnerullutik sassarami ima tassami qanoq oqartarmat, iluallapput. Saassusserusussuseqarnerupput siulianinngaanniit. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq aajuna arsap sangoriataarnerani målmand pakasarneqangajavissoq takutsiarparput. Assut Young Guns Futsalini muminnissaq sioqqulluguli sukataarusussuseqartortatut taaneqarsinnaalluarpoq. Angutinnguaq Abelsen. Nukkilingaatsiarpasikkaluarami muminnissaq sioqqullugu arsap siulliuniuffiginerani Niels Erik Eriksen kisianni maanna mumereernermi imatut ippigisaqartutut malunnanngilaq. Aajuna arsaartereerluni Philip Holmeni nusukkamiuk. B-67 frisparkissapput. Assi Abelsen. Taakku piareersarpoq. Isumaqatigiissuteqarsimassapput aasiit. Aap. Aajukua tunuatungaani isertiteriarsinnaasut marluk piareeqqapput. Victor Pilberg, René Eriksen Petersenilu. Nammineq Assip misilikkaluarpaa. Kent Jeremiassenip arsamik ingerlatsiniarnini iluatsinngikkaa aajuna frisparkimi Rassi Kilap iserteriagaa takutsiarparput. Qanormita periarfissarsiorniassappat René Eriksen Petersen. Tunuaniit nusuppasikkaluarpaa. Assi Kila. Suu. Nusutsippasikkaluarpoq. Arsap siulliuni uffigisarnera sakkortusiallaqqarpasilaarpoq maannalu mumereerneq. Frisparkertitsineq siulleq aamma Rassi Kilap taanna assortorpasinngilaa. Ippassaq qanoq ersarsimanersoq aamma soorlumi Young Guns Futsalip marsikannereersimagaa. Suu. Ippassaq Victor Pilberg assut takutitsilluaqattaarami. Ullumikkut parilluarniarneqarpoq. Tassuuna nammineq tulliuttoq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissaaq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq tassani unammissapput. Nagdlunguup finalimut anngunnissani qulakkeersinnaavaa IT-79-imut angaasinnaaguni. Tupinnanngitsumik B-67-ermiut ulapputissaqannginnamik. Suu. Eqqissillutik tunioraaterujoortarput. Kisianni aamma taakku sekundit taamatut ingerlarujoortut Young Guns Futsalimut naleqarsinnaapput. Suu. Imatut sekundinik ingerlatitserujoorniarnerat akornusersorujussuanngikkunikku namminneq piffissamik annaasaqaataasutut taaneqarsinnaannguatsiarami. Tassa arlalissuariarlutik Young Gunsikkut ima tunniussariarnernik kukkusunik, imaluunniit kukkusanik anisitsiinnarpoorlutik ima arlaleriarlutik taamaalisut takuagut. Aamma malugeqqajaanerugaat B-67-imut sanilliutissagaanni arsartut arlallit taarserneqaraangata. Suu. Soorlu Aiko Nielsenikkut, Niels Erik Eriksenikkut. Suu. Aningallaraangata. Aqutsisuusut taakkua arlaat aningaangata malunnarsisoortarami imaattoq. Unerm aqutsisutit animmata appaallat. Illuatungaani B-67 qanorsiaq taarsiigaluaraangami appaallannaajorput. Ai. Aqqalu Jensen. Young Gunsininngaanniit isertitseriaraluarpoq. Arsaq sinaatigut anisimavoq. Taamaattumik aniffiata nalaaniit Young Guns Futsal Arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Frisparkiusariaqassaaq. Frisparkiorpasikkaluarpoq assut. Suu, tassa. Ersarissumik. Kisianni siggartoqanngilaq. Aajuna arriillisaarnera takuarput. Frisparkitut nalilerneqanngitsoq. Frisparkiorpasivikkaluarpoq. Målit saneraanni tutsiinnarlugu Mathias Mikkelsen misiliigaluarpoq. Frisparkit soorlu akulikilliallaqqasut. Suu, tassa taamaappoq. B-67. MTV-p iluatsippallaarnaguli. Young Gunsi. Rundkast. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorniartoq. B-67-ermiunit tarsaq anisinneqarpoq. Inutsiaq periarfissarsiorpoq. Uani Mikki kingulliulluni attorsimavaa dommeri nalileramiuk. Young Guns sinaaninngaanniit aallartitsissapput. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerput, suli mumereernermi isertitsisoqanngilaq. Una B-67-ip periarfissarsissutigingajavippaa målimiittuusuparsaq annaammagu. Kent Jeremiassen. Aiko Nielsenimut. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa målit qulaaterujussuanngikkaluarlugit Niels Erik Eriksen isertitseriaraluarpoq. Sakkortugatsiartumik. Suu. Qulaatilaatsiarami. Søren Kreutzmann. Sekundit ingerlarujoornissaat pinerunnguatsiarlugu. Suu. Philip Holmene tunniussiniarnermini nukinginnivippoq. Henning Vind. Tassa eqqissivillutik B-67-ikkut nukinnguteqaratik. Arsaq ingerlaartorusaaginnarpaat. Aamma tallimanik siuaqqagamik. Måleriarusuleraangamik mål. Aamma B-67-ip atoriataarsinnaannguatsiarpaa taamatut eqqissisiuseriarlutik. Sukkassuseq allanngorteriasaarlugu. Patrick Frederiksen. Søren Kreutzmannimut. Assut illuanut saariarluarpoq uani. Iserteriarnerali iluatsinnagu aajuna. Arsamik assut Illersuillaqqittarami Patrick Frederiksen tunineqaraangami. Suulu sinaasisuppaa. Aajuna periarfissarsillualeruttortoq Aiko Nielsenip asseqqarluinnarpaa. Minutsit arfineq-pingasut sinnerlugit mumereernermi arsareerput, suli mumereernermi isertitsisoqanngilaq. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut nammissapput Nagdlunguaq Ilulissat aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Ippassaq Nagdlunguaq arsaramik arsarnerat eqqaalaassagutsigit, assorujuk timikkut nukittullutik imaat unammisatik unitsittaqattaarnikuuaat. Aamma piareersarluarsimasut malunnarami pissanganarpoq ullumikkut qanoq arsarumaarnersoq. Aamma Suu. IT-79 pointimik imaat pisariaqartitsigami. Aamma uku Nagdlunguup arsartui arlallit ukiut arlallit. Suu. Imminnut arsaqatigiittarlutik ilisarisimalluaramik. Timersortartutsinnut immaqa nunani allaninngaanniit allaanerussutit ilagilluinnarpaat aggustip aallaqqaataaniit aallartittartoq aamma ilaannikkut ilaatigut timersornerup iluani nukkassaatitut atorsinnaasarami. Tassa aavarneq aallartikkaangat timersortartugut arlallit aamma aaffarmi takussaasarput. Tassa. Oqinngitsunik nammattarput. Taavalu tassa maannakkut futsal eqqarsaatigalugu oktoberip qaammataaniippugut, oktoberi naalerpoq, suli aavarneq ingerlavoq. Suu. Kisianni ilai sitsimi arlaleriarlutik aavareersut. Ukioq sungiusarfiusoq aatsaat tamaat killittutut oqartoqarsinnaagaluartoq. Taanna nunatsinni ukiorpassuarni inooriaatsimut ilaalluinnartoq aavarneq. Aamma nalilerujussuuvoq timersortartutta ilaanni. Assorujuk malunnarpoq ukua sualummik immaqa Ilulissarmiorpugut imaat Nuussuarmi aavartartut aammalu Nassuttuamukarlutik aavartartut taakku ullorpaaluit timaaniittartussat imaat. Timikkunut nakuusut malunnarpoq. Nunarsuarmi futsalertartunik tassa qasseqarput. Tuttunniarlutik. Ila. Nukissanik katersisartut. Suu. Aamma Timmer Kreutzmann, tunniusseriarniarnermini iluatsitsinngilaq. Victor Filberg. Assut ullumikkut paarineqarpoq. Suu. Ippassaq. Una frisparkiusariaqassaaq. Ippassaq. Assut arsarluarami. Aamma ullumikkut Young Guns Futsalimi paarineqarnera sanilliutissagaanni ippassaq IT-79-imi paarineqarnera ippassaq sakkukinnerugami. Suu. Paarineqarnera. Kisianni taamaakkaluartoq arsallaqqeqeqqissorujussuaq. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Ani? Siggartaanni oqummiukkaluarpaa. Nikolaj Mathiassenip nangaasuunnguatsiarpoq siggassanerluni siggassannginnerluniluunniit. Oqummiutereerlugu. Suu. Kisianni taama siggartoqannginnera soorlu aamma naammagittut taalliutaavallaarani. Aamma. Una pinngitsoorani frisparkiusariaqassaaq kingusinnaarfigigamiuk. Suu. Aamma assortunngivippaa. Taava Henrik Hans Ole Kleist. Takulerunarparput sakkortoorujussuarmik isertitseriartoq. Suu. Asseeriartussannguakkuluit. Illuannarit. Assut. Aajuna nummer 28 kiatilik arsaq inissinnialerpaa. Immikkuullarissumik sakkortoorujussuarmik isimmitsisarami. Kisianni aamma Inutsiartoq Davidsen aakkanna piareersimavoq, aamma isimmitsillaqqeqaaq. Nå. Niels Erik Eriksen. Ungasissusereqqusaasumit qanilliarpallaartoq dommerip Daniel Jakobsenip nalilerpaa, taamaattumik taassuma frisparkiorfiusup nalaaniit aamma misileeqqissinnaapput. Uu. Assa. Neriataarluarpoq aamma assorujussuaq Angutinnguaq Abelsen aajuna. Yes. Teqeqquanut inissingajaavippaa. Aap, Kent Jeremiassenimut aamma. Aa. Attunnguatsiaraa. Teqeqquanut inissilluangajaavippaa. Tupinnanngitsumik aamma nunanut allanut unammisartut akornanniittarpoq Hans Ole Kleist. Suu. Ippassaq IT-79 arsarneranni Hans Kaali arsarnikuunnginnami. Aap. Soorluuna ullumikkut piukkoornerulaartoq. Suu. Misilillattaalerpoq Hans Ole Kleist. Suu. Taamaalluni tuussua. Suu. Young Guns Futsal B-67 måliinut minutsini arlalialunni qaninnguullattaaleraluartoq. B-67-ip arsaq tigummineruleqqavaa. Teqeqquaniit Young Guns Futsal. Angutivik Kundel pisassaanngilaq. Suu, assut saassussinermi. Aap. Aammalu aamma assersuiniarnermi aamma piareersimajuaannarami. Piffissaq målini sisamat tallimanik angummateriarnissamut amigaleriartorpoq. Suu. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminermi piffissiliunneqartup naammassinissaanut. Oqartoqartaraluarpoq sekundialuit iluanni futsalimi pisoqalertorsinnaasut, kisianni B-67 uani unamminermi taama unamminermi aqutsisuutigitillugu matut allanngortoqarujussuarnissaa ilimanaateqarpasinngikkallarpoq. Henning Vind. Oo, kusanaq. Aamma ataasiarani isertitsisarnikuuvoq unamminerit iluanni siuaqataalluni. Aamma iluatsingajaavippaa. Siornatigut iligisarnikuusani isertitsiffigingajaavippai. Suu, Young Gunsimi arsaqataasarnikuuvoq. Patrick Frederiksen. Målit uniorlugit tunuata tungaaniuna savimineq eqqoraa. Målit napasuat eqqornagu. Taamaattumik måli saanniit. Angutinnguaq Abelsen aallartitsivoq. Carsten Møller Andersen. Minutsit arfineq-marluinnartut isertitseraluarpoq teqeqquaniillu. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Carsten Møller Andersen nammineq takanna. Immikkoortup aappaani suli isertitsisoqanngilaq. Suu. Aamma unamminerup aallartinnerani sanilliutissagutsigu B-67 eqqissisimanerukannerpoq. Suu, aamma. Aamma illersorluarpaat una siuaqqanertik. Suu. Kisianni aamma isertitsisoqaqqinnginnerani peqqutaaqataannguatsiarpoq ukua Young Gunsikkut namminneq ilaa aamma allannguilaarnikuugamik. Taanna iluatseqqavaat. Aap. Målimi assersuiniarnerminni. Aiko. Immaqaana målit arferngat B-67-ip isertikkusuummeqqagaa. Ilaa. Sasinnerulerput arsaarseriaaniartarnerminni. Suu. Unamminerup aallartimalaalerneratut sassasitsigisumik maannakkut arsaarsiniaanerat aallartittalerluni. Carsten Møller Andersen, periarfissarsiorpoq Philip Holmene. Patrick Frederiksenimut. Sinaaniit B-67 aallartitsissaaq. Timikkut unammersuarnikuuvuit sakkortulaartut saqqummillattaaleqigami. Suu. Frisparkit akulikilligaluarsinnarlutik akuttutsiimeqqapput unamminermi arsamik siulliuniunnerup sakkortusiallattutut isikkoqaraluarsinnarlutik maannakkut. Tamakku atornagit arsaarsiniunneq ingerlanerulerpoq. Arsap sinaaniit aallartinnginnerani arsartunik arlalinnik taarsiipput. Nick Reimer, Rassi Kilamut. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit tassa amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taava aqagu arfininngornermi sapaatiuppallu unamminerat nalunaaqutaq pingasunut aallartittarumaarput. Victor Filbert, René Eriksen Petersenimut. René Eriksen Petersen. Arsaarsiniaasarneq unamminerup aallartilaarneratut sanilliutissagaanni Young Guns Futsal tungaaniit sakkortusiallalaaq, qanoq kisiannili B-67-ip tamanna ajornartorsiulerneranik kinguneqarani arsaq unikaallappat frisparkiusimasutut imaassinnaavoq naliliisoqartoq aatsaaginnaq pisoqaallaavigissangaanni. Taamalu pisoqanngilaq. Tassa B-67-ili arsarneq aquppaat. Suu. Imaat Young Gunsi isertitsivigineqanngikkaluartoq immikkoortup aappaani. Kisianni suli B-67 arsarneq paarigamikku. Ajunngivissumik nakutassinneqaraluarpoq Nicky. Måli qulaatingaatsiaq puulaarami. Tassa B-67-ip måli Young Guns Futsalip qaninnguullattaaleraluarnikuuai minutsialunni, kisianni minutsit kingulliit arlallit qeqqa qaangikulavallaarunnaarlugu. Frisparkiusimasutut talerneqanngilaq. Suu, tunuaniit sakangaatsiaraluarpoq, suu, sakatsinngaatsiaraluarpoq. Allaanngikkaluarami frisparkiusinnaagaluartoq. Aamma ulorianarsinnaagami, tunuaniit aporsineq aportittup sillimaffigivallaanngippagu. Suu. Ulorianarsinnaagami qitimut imaluunniit allakkut. B-67 paarlakaajaatiinnaavittarpoq. Suu. Immaqa minutsit aalajangersimasut isumaqatigiissutaasimarpasikkamik isersimapallalaariarlutik taarsertipallattarpoq. Ajunngivissumik ungativik isertitseriareernerata kingorna utersaartoq Henrik Kleistip iserteriaqqikkaluarpaa niungaatsiarlunili. Angutinnguaq Abelsen Young Guns Futsalimut mereernermi målimiittua aamma suliaminik ajunngitsumik naammassinnippoq maannamut. Suu. Målip saneraani tutsiinnarlugu Niels Erik Eriksen isertitseriaraluarpoq. Arsaq sinaanut anisimavoq. Taamaattumik sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsisinneqarpoq. Young Guns ataasinnguarluunniit. Minutsit marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taamaasilluni tassa pointit pingasut pissarsiarisussanngorpai, taanna qularnanngilaq. Suu. B-67-ip taamatut inissiffigiumaaraa, taamaasilluni tassa sapaatiuppat finalemi unammisuunissartik qulakkeertussaallugu. Suu. Young Guns aappassaa ajorsartussaassagamik una unammineq naammassippat bronzennanniuttussanngussapput. Nagdlunguup IT-79-illu arsarnerat takoqqaalaarumaarparput taakku arlaasa qanoq ingerlariarsinnaanissaat eqqarsaatigalugu. Kisianni oqaatigereersinnaavarput IT-79 pointinnannissaanut pinngitsoorani pisariaqartippaa. Suu. Nagdlunguup pointit pingasut ippassaq pissarsiarinikuuai. Kisianni aamma Nagdlunguaq sapaatiuppamut finalimut anguniassagunik ullumikkut aamma qulakkeereerunikku aqagumut eqqissisimaarput. Suu. Tassa tiimmaa qulakkeereersinnaavaat ullumikkut ajugaasinnaagunik. Aajuku tunuaninngaanniit tigummisaqattaarneqarsimammat. Inutsiartaavisini mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa aap, nalunaarutigineqarpoq. Tallimassaa. Tallimassaa frisparkiliortoqarsimasoq. Taava imaappoq tassa B-67 frisparkilioqqippat Young Gunsi straffinnut. Meter quliniit. Ja. Straffertaqattaartussaassaaq frisparkertoqarnerani, frisparkiliornerani tamaasa. Suu, sumiluunniit pigaluarpat. Suu. Sekundit 52-iinnanngorput. Frisparkiusussatut B-67-ermiut noqqaassutigerpasikkaluarpaat, kisianni aamma pisup sanerpiarpiannguani Daniel Jakobsen. Suu. Ukiorpaalukasinni dommeriusareersoq nikorfavoq. Tassa målmandi taanna. Angutinnguaq Abelsen. Ajunngivissumik. Suu, aajuna assiinerit tulleriiginnaat marluk. Minut 100-ernermi arsaqataanani naammagisimaarsinnaalluarpaa Angutinnguaq Abelsenip. Sekundit tallimat. Tassa unammineq naammassiliivippoq. Unammineq naammassivoq, B-67 Nuumminngaanneersoq tallimaqarluni ajugaavoq, Young Guns Futsal isertitsinngitsoq. Taamaasillugu tassa sapaatiuppat nalunaaqutaq arfinermut aallartittussami finalemi unammeqataanissani B-67-ip qulakkeerpaa. B-67 Nagdlunguarlu aqagu unammisussaapput, taakku unamminerat arfineq-qeqqa aqagu aallartittussaavoq. Takussavarput aqagu unamminissaat arlaatigut pingaaruteqassanersoq imaluunniit finale tamarmik angoreernikuullugu unammineq misileqaaffiusinnaasoq, eqqissisimaffiusinnaasoq aqagu atortussanngorumaarneraat. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammineq tulliuttoq aallartissaaq. Minutsini qulinik taanna sioqqullugu maani Inussivimmiit toqqaannartumik malinnaanerput nangikkumaarparput, maanngaanniit nipangerlalaariarluta.